Ciao, sono Emanuela Frigerio. Oggi vi voglio raccontare un'altra delle storie di mio nonno. Non ha un titolo, chiamiamola Al luf, che vuol dire il lupo, in dialetto ovviamente. Allora, una volta, tanti ann fa, Cavenagh l'era no inscì, l'era püssé piscinin, gh'era apena un pó de curtì e basta. Fö da Cavenagh a gh'era i terì cultivà, però dopo gh'era i busch. Chi busch i eran grand, arivan sü fin a la muntagna. In inverno a fiucava anca tanto, no cume adess ch'a fiuca quasi pü. E la gent a la cercava da stà in cà, perché faseva anca fred, perciò a la sera gh'era tüti i finester sarà, i üsc sarà. Ma sa ta gh'era la murusa, t'andava fö istess. Anca sa fiucava. A gh'era un bagai da Cur di Genar che al doveva andà a truà la murusa ch'a l'era a Cambiagh. Ciapa sü al sò tabar, al va fö e al va enver Cambiagh. Ura ch'al riva là, giumò la nef a l'era cumincià a vegnì giù un bel pó. Alura al sa ferma un pó meno dal solit, perché da solit al sa fermava un'ureta, al s'è fermà na mesureta. Quand al va fö da l'üsc, al ved che insuma da nef ghe n'era giù giumò tanta, al dis: "E porca bestia, gh'ó sü i sucuròt che inscì farò anca fadiga a rivà a cà, gh'urarà un pó." Perché i paes a sembran visì, ma comunque eran luntane, pö chi temp là gh'era scür, fiucava, insuma, gh'eran minga sü i scar cume adess, gh'eran sü i socur. Al sa met adré, insuma, per la strada, al partìs. A metà strada al cumencia a vidè da luntan un quaicòs ch'a riva. A fiucava giumò pü, gh'era giù tanta nef, era vegnü fö la lüna e ghe sa videva un pó püssé. Però al capiva no sa l'era chela roba lì ch'a rivava, una roba bassa, nera, piscinina. Al mument l'à pensà: "Ma sarà un can ch'a gh'è in gir." Invece, quand al riva visin, al ved dü öcc gial ch'a la varda. Oh bestia, che stramisi ch'a l'à ciapà, l'era al luf. Ciapa sü e scapa via. Scapa, ma i socur a fasevan ciapà dent in da la nef, sa ferman, la lassa lì anca i socur cui calseton, via, ch'a l'è curü enver Cavenagh, no? E cur, e cur, al varda indré, al dis: "Ma curarà dré al luf." Difati, al videva ch'al s'era girà al luf, e lü via, al cureva püssé amò, sensa socur, cun tüta la nef tacada sü sui calset. Al riva in di prim cà dal paes e al ved ch'a gh'è lì una stala cun la lüs spisa. In da la stala a gh'era dent al me bisnonu Ernest, che l'era un bagai a chi temp là, ma un sò amis al gh'era la vaca che a la duveva sgravà. E alura al gh'era dì: "Dai, ven lì stanot a fam cumpagnia, perché stà lì insema a la vaca, aspetà che a la sgrava, ta ma fè un pó da cumpagnia, no?" Lü al varda dent da la finestra, al ved me nonu, la cugnuseva, al pica dent in da la porta. Fort però. Chi dü là disen: "Ma sa che cus'è chel?" Chel varda fö da la finestra, al ved ch'a l'è una persuna ch'a la cugnus, alura al derva l'üsc, al ven dent a quel là. "Oh, Ernesto, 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 ma cur adré al luf, ma cur adré al luf." Al bisnonu Ernest l'à vist inscì, fularmà, stramì, gh'à dì: "Cià, cià, sèta giù chì inscì, varda, sül sgabel, ta ma disa se sücedi cus'è, ma sa gh'è da vess inscì stramì?" "A so andà a Cambiagh da la mia murusa, seri dré turnà indré, ó incuntrà al luf, a l'è dré curum adré." "E va bé, ma adess dent in da la stala, l'è sarada sü, sa vö ch'al ta fa al luf?" "Pö varda, ta vidaré ch'al gh'è no." Ciapa sü la lanterna e va lì enver a la finestra. Al varda fö, a gh'era lì al luf ch'al vardava dent in da la finestra perché gh'era andà dré. Alura al ciapa la lanterna, l'agita un pó, al luf al se stramì, a l'è scapà via. Comunque, in a stà lì, in aspetà ch'a nasseva al piscinel da la vaca, al büscen, sa ciama, e a la matina an ciapà sü e in andà a cà. Urmai gh'era sü, al luf chissà 'nda l'era, ma quel là i socur gh'a era pü. Ciao!